Karbi Riso Arong Aje Sertalin Karcho Batalon kardom nangtum aphan nangpajirlo. Si pini Karbi Cultural Society Central Committee lapen ke Reception Committee labangso joint labangso a press meet along pini dak ilitum Reception Committee Working President Surjit Rongphar arong lo, lapen General Secretary Selangvi Richard Tokbi, lapen pu alangli Vice President Morsing Timung, lapen pu Publicity Secretary Mukesh Enghi. Lasi pini labangso nelitum joint labangso press meet kebi nangkok alam program ke lahenlo. Je nelitum penap pen tangte Rong Aje kecheng asonlo. Lasi non an kopisi keklem kedam kechok kechokche kele kelele, laso aphuthak kepangdak ponji abang nelitum pini labangso press meet ponlo. Si pini labangso press meet along nangtum aphan nelitum chini nangtum abang lahenlo. Nanglitum kadokave chinilo. Penang abang ke un-edetlo. Kori hubo lagi tu ni. Angtan adet pen nangchetong nangtum, official adet pen. Angtan adet pen ke lake Laos do, Ghana do, lapen Cambodia do, lapen Myanmar pen do. Terus tebok cherai. Pura publicity pen papiro, pura confirmation tang teman. Kadokave chinilo. Penang abang ke Rong Aje abang ke Sertalin Karcho Batalon. Lapen labangso Sertalin Karcho Batalon pen kacherap ponsi ilitum det pi amei aphi, mate President of India si kachohang alam dokok. Lasi penang an keklem kedam pon nangji ke dokoklo. Lasi non an abang ke keklem kedam amo neli Central Committee amen kepu nangtum lahenlo, nelitum Central Committee pen keklem nangji ason an nelitum non nang kepenang klemlo. Lapen havar amei kedo-an vang-etji. Lapen havar amei pen angtan penang an do kevangji Karbi penang lo kacharli atum pen chenglok, kado pen chenglok, along along college kacharli atum pen chenglok, seme bangso ilam nangchetongdunji. Lasi non an havar amei pulote aningkanvang abang ke 30 pen ke 35 an do. Laso angbong pen Karbi Anglong pen angtan pulo tangte labang ke Biswanath District, Nagaon District, lapen Kamrup, Morigaon, Meghalaya, lapen Malidor, Cachar, lapen Nagaon, Hojai, lapusonsi Karbi Anglong pen, video Dumra. Lasi Karbi Anglong pen angtan an konat ma itum kese aro arin keseng dam. La kadokave ke pen ta vang-etji. Lasi penang abang ke kesi kedam kadokave keklem kedam non an neli Tirikam amei atum keklem kedam atum lo abang ke neli ning samo si choro nangkokji Tirikam amei atum aphan. Neli pini an kethekdun long abang ke Tirikam amei ahin keklem kedam pon abang ke prai 95% ketang-etlo. Lasi baki 5% ke ningve pen pen abang mo tang lagi. Lasi abang si neli kedam do. Lasi lahenlo non nelitum labangso alamthe nangthan abang ke, si nelitum Tirikam amei ahin pen nangpachini ahin pen keklem nangji ason an nelitum ke hinong kalahelo. Lapen penang labangso Rong Aje along kachopa lui sarpi la Indian a President la Droupadi Murmu abang ke 17 January si dak vangpo, kangpaji apon nangji. Lasi laso along neli kadokave a-Karbi arat aphan, Karbi Anglong arat aphan kachiningri abang ke lahenlo. Ingthir-et, klar-et, ingsamjin pen ilitum labangso Rong Aje kepachun ponji aphan putangte, ilitum ining isipet dolo nang, klem rapet lo nang, dam rapet lo nang. Ilitum angbong je kechokche kelele kechepakeng seroi pen, bidi sori kechepi seroi pen kejun pon nang pusi chiningrilo. Lapen kejutsi neli pu kangtung abang ke lahenlo. Rong Aje sek, Rong Aje aklam along kevang ahut, kedo-an a-Karbi arat, Karbi Anglong arat atum sita methang methang apindeng sumpot chingthang pen nangkevang along nangpidunji aphansi Tiri amei ahin pen ilitum chunji padik lang. Non abang pu Tirikam amei ahin pen. Karbi solo ke pen do Cambodia, Myanmar, lapen Vietnam, lapen Ghana, lapen Malawi, Ethiopia, lapen dak international student pen do, lasi internal student atum abang ke list nangpi abang ke do, lasi laso ateng pen non confirmation abang ke exactly longlelang, lasi pini pen abang bong pen sitame lo mel longpo pusi. Mo laso ateng pen la kadokave laso pu dak itum culture aphuthak nangke-study dun ji atum aning hang do lasi. Pine message WhatsApp hai nangpi-olo lasi. Itum confirmation nangpipe lasi press media atum. Jongsi mo alangtum vanglo pulote mo press media meet sitame doji pusi alang itum. Mo apor ateng pen pulang itum alang kachini. Kengdongdang alam. Kengdongdang alam abangke asap o penang an laso official claim do chet. Laso asap o ba pichet. Adim ke nala sir pati. Adim ta mo si pathik po he. Lasi la mo tarik 21. Haso si 51. Kiju da. Due date aphi si la mang thorong po. Ado thorong po, andung kiti. Andung kiti la mo. Closing ceremony ke der chat lang mati. To, okay. Dolang ma. Kele la, nangkar bang se, kahingkeng krang tu te, wi itum ya. Laso aphuthak nelitum pini asai kedeng som dulu. Asai angdeng kedeng ke la mai kachiningri pen par aja ta chiningri lo itu ka. Lasi kachiningri pu la halo jasemet pen tu kimi riso ejang atum kachiningri pen la lo. Lasi aningkan bang ta theklonglo kangri kangkrang pulo tangte ove kimi atum na. Alang ke sap ningkan phokep, ningkan throkkep, ningkan throksikep atum ke kangri kangkrang pen dak nangkachimong chingchek ta theklongde. Sini kethurmi ariso ejang aphan kachiningri pati krim bang ke lahenlo. Si ove kimi ariso ejang atum. Rio surum surong aje klar aje kepachunji aphan pulo tangte. Ove kimi ariso ejang atum arideng si do. Si alanglitum bang si kangri kangkrang atum aphan kepavedetji aphan ke nangbor-i dunpo nangcherap dun nangpo pusi neli bang kachiningri. Lela, laso angkang along ke la, laso hum pajor si dari pada tu ke siding ko. Lake kai, nangkan lake jorong lelo lake. Te jordet iti, hala ke laso abang si khang ne de, tila ha. Chethan ne lake, khang atum angbong atum masi. Chethan therak ne. Kejor atum ke chonghu choli, kenam ke, kejun atum ke chonghu mati. Mala kejor kechonghu atum ke na, hala kenam kechonghu atum choman chela ma, kena atum sungru tilo. Ko ladak le junje tangtan pen nangjunpo vanglo pute lake runu ye ti mati. Lalo pen lo, kachiningri lo, non batai abang ke, Sertalin, ningkan phokep kechok, apotsi iti Karbi atum, ajutang jubat, akengkam ningkan phokep nangpleng an ke, Karbi akhei atum ke, mane lason henlo abang ke, kecheplang dunji aphan abang ke, anuttin lo la abang ke. Komane KSA Central Committee atum, komane Registration Committee atum, komane volunteers atum, ba komane market asa committee atum pu alam kalilo. Lapen Karbi akhei, Karbi akhei pulo tangte, kelang atum ta kelanglo, dak media atum ta kelanglo, kekan kelun atum ta kelanglo, dak sub committee pen kacherap lok atum an ba KCS jutang asong pen cherap lok atum an ta mane Karbi kachipu atum an kelang atum ke arpu dolo pusi nelitum abang ke kachiningri lo. Si methang self discipline, self control pu abang si kenangpo pu abang si lamthe abang ke kachonghu, kachiningri kangtung lo ba kachiningri ponlo. Pini. Lela, lalo kejor ko, chonghu kok kote ne bang lok kangsai. Lake sodak pen ingsai ponpo. Ingsai ponpo lata kelang lo, tata kangsai pusitame kosonlo po. Chibhong alamthe le rok ti pusi, anta chibhong dudun nang ta ning hanghedet ti pusi ke kejor apot abang ke luthup plot. Titian vel he. Te kangsai mate ke pulo. Rat angno pada prong si. Nai ya ta apor ta vivi mate la, sela rui abang ke. Jo laso amatsi, tame lahelo self discipline lalo, ba nangtum theklong lok tame, nangtum thanlo, jor nangri kore, ba lason cheplangri, ba bang hedi ho. La abang ke anuttin tame, koson, anuttin ta moral police, policing ba pu ason hedi ho. Laso ahemphu saja lu pusi nelitum pu rapo. Nangli ta ahemphu lo, mane nelitum Central Committee ba National Committee, komane volunteers atum aphan pu kalilo je, nangtum ta puno chokche, jorri, klemri, pu abang ke, anuttin a-Karbi ta harong mengevang abang tame ningje melo la abang ke. Jo lason laso aphan si choningri lo. Non abang ke itum additional abang julo apot ma, non abang ke tongsekot pen si nang bi nang nangkok alamthe tame chinilo, chinilo nangtum pen cases atum atumi clarification tame nangpi-etlo lapen nangthan-etlo. Volunteers ke haladak tame bidam, department do atum sitame hadak do-an sitame itum electricity department pen chenglo, hadak tame lang nangkokji tema. Water supply committee ta ne emergency non to dak meeting do-etlo. Haladak bidampo non ne methang masi non alomso aphi ke hadak survey damji aphan ne damji. Lapen non adu abang ke Taralangso abang ke lahelo de eco friendly laso kevanji aphan itum plastic bottle abang aphan pa-use detji abang si totally Taralangso Karbi People's Hall abang ke ban-ji aphan si itum already pini pen nangtum media hoi sitame nangpachinilo. Water bottles abang ke pa-use longlelo. Laso adim along abang ke netum tongsekot along tin tame nangtum theklongji, lang kebi adim bi krai do, nangtum dak Taralangso along nangtum theklonglo. Jate je netum dak pa-use longji, market along long, restaurant along, food stuff do-an ta pa-use longji, kopi pen lo, kove akhu, aopen la plates selam pen, lapen glass tame, paper glass pen, lapen spoon tame hala kove akhu pen keselam, spoon pen, lahai pensi netum an pen bor-i pensi laso awareness eco-friendly kevanji aphansi kabor-i, so that Taralangso along ke it will be a clean place, mane hygienic pensi dak dopo, make Taralangso Karbi people so green. Kata leadership asonsi itum bi thekte, preserve thekte, laso pollution polluted pen itum klem thekte, itum bor-i pon nang pusi kamatha, lasi nangtum media hoi tame nangcherapdun nangpo. Jate je laso lang abong abang ke ke-en-edetji aphansi netum ta un-an pen kabor-i aphansi netum reception committee hoi ta bor-ilo. Acha, sir, la jutang akekan abang ke dak Taralangso alongsi patula bija ta. Kai ateng. Kai ateng. Kai ateng. Kai ateng lo, ha dak ke hala, kedi, pilo ke 4 PM pen hala rock band ba kopine la, Bollywood pen kevang singer kado itum aphansi hadak abang ke ponchot. La ta ponpedeji pulo, la the tumi pu la pu thanlo cases atum. President of India vanglo, alangtum protocol do, security protocol do. Halaso ateng pen amatsi itum dak padun daklo. Kali pute daksi padun aphansi, daksi itum dak padun aphansi halaso ke chinine ako ke kachesiklo. Laso atengsi laso a date ta pilaplo, a stage ta asonsi klemlo. Tame president ke lake date India date ason kethenei a president. Ata blue book do, security protocol do. Laso security protocol ke aphrang pen nangpachini itum anta. Ke lake secret ahormu sade. Non last minute ansi nangpachinilo lason. Itum president kedoji adim along ke ko-an ya periphery abang ke. Mo pen pulo, ta tumi ta pu president pulo, Mister ta lo damlongle. Mo ason benlo. Lasi laso abang dokok jane amatsi pon nangkoklo he. Kaihak atum kaihak question raise thu je president damjui pen aphi pi apot dak vanthuthedet ke. Lata problem abang ke lata clear lo. Sound system ladak rock band aphan vanji pute ladak 40,000 watts sound system. Ka-fitting aphan loksi 48 hours nai. Hadak president damjui aphi 17 damlo pute 18, 19 arni anbak si halaso sound system dak. Sound check dolang. Sound check dolang nang fitting unji. La pute dak apor, apotsi lai boy hadak fitting damvetpo, apak le vang tame bang sound check chotpo, anke aso abang ke damlong bompo, apotsi chevangthu daklo lamthe abang ke. Ke, phu parting yang ke parting laplo. Kosonsi me ima pima botane, un-edet apotsi non abang ke lalo. Lalo lasi, monit atum ajahak impression son pi je, Karbi Youth Festival abinu polongni dokok, ba hadak, hadak pondet pu lak abang kali. Only hala rock lo, hala Bollywood a-singer atum aphan kevan aphansi ponchot. The rest a competition. Kaike ateng zonal pen kevang atum an nangle kopima kachepateni ason jutang jubat pen chenglok an kedo lapen ako itum Karbi Anglong pen kaprek kaprek atum ke so, kelun kekanji atum do, atum ke daksi, daksi dolo. Duet po atum abang ke. Dak itum Karbi Anglong singer atum abang ke, atum abang ke, kanan akethe a sound system le kenang ta kali, ya ta kali, mesti atum joi muchot le. Mesti dak duet po. Lasi kachepate ason amung do-an la zonal pen, mo pen 35 zone di. Kevangji kachepate ke daklo. Except lata aning angsam 4 PM aphi lo hadak, rock band abang ke lanchotlo. The rest ke dak duet po. Lanchotlo. Dah, hello.